Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Ketua DPW KKS Kalimantan Timur, beserta seluruh sesepuh dan jajaran pengurus. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Ketua KKS Kota Samarinda, pribadi Bapak Haji Yusrianto beserta seluruh keluarga. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita, hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus juga kepada para alim ulama, para azatis dan azatizah yang sempat hadir, dan juga tadi grup Habsyi, dan ibu-ibu yang sudah bekerja semaksimal mungkin demi suksesnya acara kita pada malam hari ini. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka? Iya. Yang tidak tahu bahasa Bugis, angkat tangan. Oh, ndak ada. Oh, gimana mau? Lu sampai mana? Insya Allah. Engka tema, kalau bahasa Indonesianya itu menjadikan Isra Mi'raj ini sebagai sarana untuk merefleksikan diri. Istilahnya bagaimana kita mengintrospeksi diri untuk menjadi hamba yang lebih baik. Jadi, iya ku ipabbicara Ogi i, meloki mala iya acaraewe laleng untuk pada kapesa iya aleta, sarekkoammengngi nawedding to mancaji ata iya weddingnge madeceng ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyaro sitongenna akkatta. Tapi de'na magampang. Magampangi pauronna, tapi susah untuk kita capai itu. Tapi mudah-mudahan dimudahkan. Saya akan menggunakan bahasa yang semudah mungkin, sesimpel mungkin untuk kita bisa nanti mudah-mudahan mudah dipahami. Tabe makie. Peristiwa Isra dan Mi'raj, dua aga-aga itu tidak sama. Cuma marepe'mi di paccaramai ko to maccarama tuli to makkedami Isra dan Mi'raj. Padahal Isra dengan Mi'raj dua aga-aga silaingeng ladde. Nasaba engka tu nabi laipa Isra, tapi dia tidak Mi'raj. Engka to nabi Mi'raj, tapi tidak Isra. Iyako makkeda Isra berarti allalengeng okko lino. Iyako makkeda Mi'raj berarti okkoi lino lokko langi'e. Itu sisala. Jadi nabi yang diisrakan, ipallaleng okko lino, itu termasuk Nabi Musa. Tapi nabi yang dimi'rajkan, tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Apa itu Nabi Isa langsung diangkat ke langit. De' to sini pallaleng. Tapi langsung yakka menre ko langi'e. Makanya dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iya Nabi Musa, wettunna ibawa lokko negeri Madian, itu diisrakan, tapi dia tidak Mi'raj. Nasaba iya ko melo i mallaleng te secara normal, nulle melo siuleng, sitengnga uleng nalalengi. Tapi dia hanya melewati dengan setengah malam. Jadi, iya Isra'e, semua ulama, sininna tau panritata, sepakat maneng. makkada itu peristiwa nyata. Nasaba engka walli mulle molai. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, termasuk gurutta Saada Sengkang, Kiai Haji Asad, yang kita tadi bacakan Fatihah. Magi wissengngi nasaba engka salah siddinna yang masih mendapati gurutta, istilahnya, tomatoanna, yang orang tuanya itu yang ceritakan di Kolaka Utara. Jadi naceritangngi makkeda, iyaro gurutta Saada naruntu'i okko Ka'bah e mattawapa. Nah, padahal wettunna melo jokka kloterna Sengkang, kloter terakhir. Na de najokka gurutta, na de nagaga kloter ri monrinna. Tapi wettunna lao mattawapa, naruntu'i gurutta mattawapa okko Ka'bah e. Sehingga de to namparengngi, nitai-taimi. Makkeda, nulle ro padami. Sisenna hari kedua naruntu' si. Hari ketiga naruntu' si. Makkeda, "Ina gurutta tongeng je iya." Apa depa ga talipo wettu ero. Makkeda gurutta tongeng iya. Tapi makkeda, "Pekkoro carana nengka lakko mai na de nagaga kloter ri monrinna." Namanessa de nalao alena mabbaca doa palapasang okko Sengkang, na de nalao alena. Magi nengka lokko na, niga nasibawa jokka na tattutu'ni penerbangangnge, makkedai, "Ai, iya pe ku gurutta, meka tes." Jadi engka ciccinna, ciccing pero seulaweng. Nauludung iyaro ciccingnge nappa nale gurutta, napampeang pa naruntu' ko Ka'bah e mattawapa, napampeang kadang ke ciccing tala. Iyaro gurutta nala nappa napasang okko limanna. Nappa nalanjutkan tawapa'na. Rewa mani pole Makkah, nappa makkutana ko keluargana, ko Belawa makkeda, "Menre'gi Makkah gurutta Saada?" Nasa, "Hade. Tuli engka mui mappangaji wenni Juma ko masigie." Nasa, "Laba itu ciccikku." Tappa iyaro napau nasa, "Laba itu ciccikku." Wae, engka nasa tau lao runtu' ko Makkah pada sisa gurutta. Persis naseng, nulle ro naseng keluargana atau silessurenna ro atau aganna. Tapi makkeda de, meka molli i gurutta syukuran haji. Sebab pole Makkah naseng to manre syukuru, gurutta yolli. Panneng-panneng ka wettunna. Meka naseng tanaiwi. Sisenna nolli gurutta, nappai no pole okkoro kendaraangnge nallaleng, nasubbui limanna gurutta okko sarubanna. Gurutta Saada, apa tappa iyamiro natiro, nitai limanna makkeda, "Ko engka ciccikku napake, berarti alena." Tuli natiro limanna gurutta, tuli sisenna sillempu, itu menyampaikan langsung makkeda sillempu i gurutta, naludungngi gurutta Saada ro ciccingnge nalengngi. Nappa napodakka, "Dale ciccimmu, de mu ikhlas malengnga." Napodangngi makkoro. Di situ dia menangis. Tudangngi sideppe gurutta, nappa yakkatenni gare uttuna makkeda, "Aja mupauwi ya, mate pa ko meko pauwi." Tu gurutta Saada. Jadi ro gurutta okko mui Sengkang mappangajian, tapi okkoi Makkah mattawapa bersama dengan ini. Magai, walli. Gurutta Saada itu walli. Mo makkokko apa wedding to idi, nasaba iyako to mappidio call. Weddingngi okko Mekka to, tapi okko mokki mai. Cuma bedana video call e nasaba layar HP ka dega kabalna. Pekkui carana nengka gambara, engka sadda, engka tau, tapi degaga nola. Iya bannaro tapake akkaletta, makkeda na layarmi, iya kui bukkai kang, bessimi laleng. Tapi kenapa bisa ada manusia di situ? Nappai layar. Na iya tau panritae, cahayana akorangnge, sikkiri e, salawa'e nappunnai. Jadi, yakko napahangi ta iya, Pak, itu ilmu yang anu, tapi saya tidak bongkar yang begitu. Sebab depa nidapi. Nah, ini nanti peristiwa berkaitan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Kemudian, iyaro Nabitta, saya langsung masuk ke intinya aja dan curita sebelumnya. Iyaro Nabitta, wettunna melo ipa Isra, ipalaleng dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Iyatu aya'e, Pak, duami onrong nateppu, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Nasaba pammulannami allalengenna siba cappa'na allalengeng Isra'e nabicara. Padahal iyatu Nabitta, Pak, Bu, dena Mekka Masjidil Aqsa, tidak. Jadi Mekka lao Madinah, Madinah lao Bukit Tursina, Bukit Tursina lao Baital Lahmi, Baitallahmi nappa lokko Masjidil Aqsa. Iya. Jadi tasakamai makkeda iyaro Nabitta dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Jadi okki jolo Makkah, nappai bawa lao Madinah. Na jarakna Makkah sibawa Madinah 450 kilo. Nappa Madinah ibawa lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Na iyaro Nabitta sebelum ibawa, kalai pue arona, dibelah dadanya, nappa iala jantunna, naipatamo ko wadah ki makkedaki di katong. Tapi wadah, nappa wae Samsam yalangi, nai ada yang mengatakan disiramkan, tapi kemudian mengatakan memang air Samsam ada di situ. Iya ko passarea, saya bedakan, Pak, aja mota salah paham matu. Iya ko passarea, makkeda itu ipaccingiwi atinna Nabitta. Kalau kita di tarekat, itu salah. Itu tidak tepat. Nasaba magai, sepakat tau panrita pahakiki maupun bisa ahli syariat, makkeda iyaro atinna Nabitta dena macarepa. Na iyamitu ibissai ko macarepai. Coba. Jadi, macarepa ga atinna Nabitta, ade, na dega dosana. Na Nabitta na mapaccing memang, anak-anak mopi na ibala dadana, kemudian yala atinna laipaccingi memang. Jadi Nabi itu tidak dibersihkan hatinya, jantungnya tidak. Aganna pale, makkedai pattarekae. Wae Samsam iyaleng kesempatan gessai jantunna Nabitta. Nasaba air Samsam mau dimuliakan oleh Allah supaya weddingngi mancaji pabbura. Ini kalau di tarekat. Laibalik jolo to, kita balik dulu. Hajar Aswad, katisa to? Hajar Aswad. Ipaddekke ko Ka'bah. Itu batu dari surga. Awalnya mapute. Cuma marepa mi nabau tauwe sehingga dosanya itu lette menjadi resonansi hitam. Tapi iya batue, Pak, Bu, pasangi, dena mungkin nabau tau mattawa, Pak, kene de nengka nabaui Nabitta. Yo. Jadi Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Seandainya de nengka nabaui Nabitta, degaga tau baui ya Hajar Aswad lettu ya essoe. Kenapa Nabi menciumnya? Apakah batu ini mulia? Tidak. Maka dia tahu panrita, karena batu ini melo laimuliakan sehingga Nabi disuruh menciumnya. Makanya air Samsam karena mau dimuliakan oleh Allah, yalengngi kesempatan gessai atinna Nabitta sehingga dia menjadi obat. Nah, itu yang ko to mabbicara hakikat. Kemudian, saya tidak terlalu anu di situ. Nasaba iya tu ko wae, Pak, liman rupa tu. Wae bosi, wae tasi, air Samsam, dengan air sumur Gars. Kan, cuma ini yang sumur Gars jarang kita ambil. Makanya ko engka dalle tello umrah, atterruki. Kalau di Madinah itu, saya kemarin diinformasikan kalau di Madinah itu sekitar 20 rial, kita naik mobil untuk ke sumur Gars. Iya. Jadi, sumur Gars itu kan sumur yang dipakai memandikan Rasulullah. Waena iya ripake dioi Nabitta. Makanya ko engka kesempatan, cuma itu agak susah. Saya diinformasikan itu kemarin karena katakan bahwa biasa antri orang sampai 3 jam, Ustaz, baru bisa dapat. Ya, ko wae Samsam kan magampang ilolongeng. Tapi yang susah itu air sumur Gars. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate, mappaseng memang, makkeda, "Iya matu ko pole mate-mateku baja sangadi, ambilkan saya air dari sumur Gars untuk memandikan saya." Mega tu tau biasa keluargana ko mate, wae Samsam nacampurukang, padahal sebenarnya bukan itu. Iya paling makanja tu air sumur Gars. Itu di Madinah. Pasanna metto Nabitta itu. Wasiatnya. Iyanatu wettunna idio Nabitta, menurut riwayat dalam risalah itu, iyaro setiap isiram tubunna Nabitta, iyatu wae sumur Gars itu tidak jatuh ke tanah. Tapi justru lari menre. Jadi, de' natabbollo lokko tanae, lari menre mi okko langi'e. Nanti hujan pertama itu setelah Rasulullah wafat, baru air itu turun mengikuti air hujan. Makkeda to panrita pahakikie, iyaro waena wae diona Nabitta, sitetti itu tattale. Nakenro-kenroi mitti sitetti wae diona Nabitta, pasti ibangun masigi okko tu. De nakama lino ko de natabbangun masigi okko tu. Iyanatu ampai makkeda tomatoatta riolo, tuo basi tu bentuk masigi e. Karena memang de nakama lino narekko de natatto maneng masigi musalla di tempat tetesan air mandi Rasulullah. Iyanatu ampai masigi e siba musalla e sitembus langsung sibawa Nabitta. Iyanatu barakka'na ko to mabbere jama okko masigi e. Sisala tu. Itu, tapi saya tidak bahas terlalu jauh ke sana. Tapi upasengngi, ya kongka dalle tamenre melaksanakan ibadah haji atau umrah, tapodangi pembimbitta, kalau ada waktunya nantaraki lokkoro mala, namosi botolo akko mitala. Talai, karena aga gunana, mega ladde tu. Ya kongka tau kerasukan, tuli naru'ya te de namepaja, suro banni minung, namosi taggo mininung. Makkeda tau panritae, tattunu ya tu jingnge ko watakkalena ko de nassu. Itu air sumur Gars itu. Kemudian, ya ko pole mate-mateta baja sangadie, iyaro tacampurukeng sibawa wae diota. Insya Allah barakka lopo itu. Karena itu air mandinya Rasulullah. Itu jarang orang punya itu, Pak. Karena orang Indonesia jarang ke situ, hanya orang Yaman. Itu. Tapi marejji yala nasaba podang ero makkeda saya antri ustaz itu hampir 3 jam baru bisa tembus mengambil. Apa idi ta Indonesia ka de nirisseng ero. Jarang orang tahu itu, Pak. Itu air sumur Gars. Itu luar biasa barakka'na itu. Jadi, saya itu bersyukur, Bu, karena bisa dapat. Tapi saya tidak berangkat ke sana, tapi dapat. Karena ada jamaah yang ambil, tapi de nissengngi. Kada aga gunana. Setelah saya bahas, napodangnga makkeda, "Wengka wala ya Ustaz, kami ero ko bola utaro tellu botolo, desa kadai goreng." Ma, baru saya kasih tahu. Tapi pada makkeda, "De, elenga si botolo." Saya dapat itu. Itu, saya selalu berdoa itu dulu. "Ya Allah, mudah-mudahan saya bisa dapat air sumur Gars." Ternyata, alhamdulillah, bisa dapat. Itu barakka lopo itu, Pak, Bu. Keluargata mate, tacampur wae diona. Itu barakka pole Nabitta itu. Itu sebenarnya. Cuma susah. Jadi, tapi jangan paksakan. Bagi yang mampu, ya silakan ambil. Kemudian, iyaro Nabitta, jadi saya mengatakan tadi, dena macarepa atinna Nabitta, tapi aga pale, air Zamzam mau dimuliakan. Iyanatu ampai sitongenna, iyaro air Zamzam mabbarakka nasaba pura nagessa langsung atinna Nabitta. Iyanatu ampai ko ninungi te mancaji pabbura aja giniakengngi. Kemudian itu juga bisa untuk messo tu tae ko ninung air Zamzam. Kenyang. Itu ya. Kongka manu malasa-lasa nasedding niakeng itu jadi obat. Iya. Kemudian, ibawai Nabitta, dampingi oleh malaika'e lokko Madinah. Di Madinah itu suruh massempajang. Pura massempajang Nabitta dua rakaat, makkutanai, "Onrong agi Jibril e?" Nappai makkutana, pura meni najama sempajangnge, nappa makkutana, "Onrong aga Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Iyana Madinah Muhammad e. Okko ko matu mallekka dapurengngi." Jadi Nabi itu sudah tahu tempat hijrahnya. Pura iyaro, laibawa lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Namakkeda malaikat Jibril, "Massempajakko Muhammad." Massempajangngi Nabitta dua rakang. Selesai massempajang makkutanai, "Onrong aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa tarima wahyu. Okko toni sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Kemudian selesai okkoro, laipalliweng sisengngi Nabitta ke sebelah selatan Masjidil Aqsa. Sekitar 15 kilo itu ke sebelah selatan. Lebih 1000 kilo dari Mekkah. Laibawa lokkoro, nappai suro massempajang okko Baitul Lahmi. Makkedaki di Betlehem. Pura massempajang Nabitta dua rakaat, makkutanai, makkeda, "Onrong aga iya Jibril? Magi wassempajang okkoe?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan." Onronna Nabi Isa jaji. Pura maniaro, nappai bawa lokko Masjidil Aqsa di Palestina. Nappa Nabitta isuro mancaji imang, 25 nabi dan rasul itu menjadi makmum di belakangnya. Okkoni mancaji isyarat makkeda Nabitta itu adalah imamnya para nabi dan rasul. Tapi iyatona mancaji penjelasan, Pak. Makkeda sempajang aga asenna najama Nabitta, na depa napole mammeraja. Coba. Toh? Di sini kan banyak orang mengatakan, "Pole mani mammeraja Nabitta nappa ke sempajang." Itu keliru betul itu. Jadi keliru betul itu. Kan mega makkeda, iya mana nengka parenta sempajang, pole mani mammeraja. Dan de, nakko maupi Madinah massempajang Nabitta. Bukit Tursina massempajang. Okko Baitallahmi massempajang. Mancaji malalo ko Masjidil Aqsa. Nappa tabukkai gare Korangnge, ko to mabbicara dalele, ko makkedaki, apakah sejarah itu betul? Kita buka dalil. Nabi Zakaria kan massempajang. Maryam massempajang ki laleng mihrabna. Nabi Isa ketika dia ditanya, mengatakan, "Saya diutus untuk memerintahkan salat dan zakat." Jadi, iyatu sempajangnge, Pak, tania pakkasiwiang baru. Makkeda kamaki Nabitta manengka nappa ke sempajang, de. Engka memeng nasempajang, nappai pammeraja Nabitta. Apa sininna Nabi massempajang maneng. Coba kede. "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabba, qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Makanya di situ, "Wa huwa qaimun yusalli." Mattangangngi tettong massempajang fil mihrab, okki lalenna mihrab e. Naillau doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga paddoangenna? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Engka hakika okko, Pak Bu. Di sini kesalahan kita banyak. Purapi massempajang nappa millau doang. Itu keliru betul. Iyako sempajangnge de tapancaji paddoangengngi, rogiki. De nasalah, tapi rogiki. Nasaba iyaro Nabitta kan millauwi. Talengnga pakkakkasa, iya weddingnge sipabbicara langsungnga sibawa idi Puang, napake ummakku, de napake perantara malaeka. Iyako engka nabutuhka de nattajeng, langsung idi newa sipabbicara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, walekko Muhammad. Iyanatu ampai sempajangnge de niantara. Tapi yolli langsung. Makanya haji ka ya parentami. Parentami, sakka ya parentami. Ya, magi sempajangnge nijempu, nasaba memang tidak pakai perantara malaikat. Iyanatu ampai ko to melo millau doang na de napake perantara, idi sibawa Puangnge, atae na Puanna sempajang. Makanya satu-satunya ibadah de nawedding icampuru sempajang tong. Apa na sempajang te de nawedding manontong. Yako mappuasa namo manontong sipulesso de to nabatal puasana. Makkiro. Iyako massempajangngi de nacocok. Menreki melaksanakan ibadah haji to manre manenna manontong mappoto de. Namarigaga tapi assempajanni gare tappoto. Jadi masalah to. Magai nasaba memang satu-satunya ibadah yang tidak bisa bercampur nasaba tania urusan lino. Bettuanganna tania urusan ham, idi memang tosi bapuangnge. Iyanatu nampai magai nasaba iyaro malaeka e kan punna tugas. Masing-masing malaeka punna tugas, engka malaeka jaga esso, engka malaeka jaga wenni, engka malaeka manopang aras, engka malaeka yaseng sabania, engka malaikat millau doangengngi tauwe tau massidakkae, engka malaeka khusus yang turun mencatat, engka catat deceng, engka catat ijae, engka muddu nyawa, engka mana tugasna malaekae. Tapi engka malaeka tugasna mallaporo kebaikan setiap satu pekan. Esso Kamisi. Iyana Kamisi mallaporo si. Jadi sininna paddoangengnge ibadae ipigau tassiddi tau, Pak, nacata maneng malaekae, Kamisi pi nenre laporoi. Mappammulani ko Jumasi, mappammulani maccata. Kamisi pasi nenre mallaporo, pada idi ko sikola makkeda laporan bulanan. Itu. Naiyanatu ampai ko to millau doang, isaliwenna sempajangnge, nacatami malaekae tu, de nalaporoi. Kamisi pi nallaporo. Tapahang ya? Iya ko maccanringi lakkaita soha. Mesa botting ko Arabai na depa nilaporo. Atau Atau engka masalah ihadapi, meloki. Makanya semua perbuatan di dunia ini yang berkaitan dengan langkah-langkah dan ketetapan, pasti engka sempajanna, Pak. Meloki jokka, makkeda sempajang sunna musafir. Nengka mo doa musafir, magi de dibaca bismillahi tawakkaltu alallahi. Nasimpel ladde tu paddoangenna. Tapi iya ko sosinitta jokka na arabata rewe, na depa tu nilaporo mongka na rewe. Kan begitu. Makanya kenapa sholat ini penting? Karena ini menelpon langsung kepada Allah. Jadi iya tu sempajangnge talipong. Iya ko to mattalipong na to millau, aja ni tutu talipongnge nappaki millau. Tapahani ga? Makanya bere selleng itu lokko Puang Allah Ta'ala, iyanatu kan takbiratul ihram. Aja nallesse, sioloang memekko, pade ko to pusika siruntu Pak Bupati. Aja mo ngolo monri, "Assalamualaikum Pak Bupati." Wah, macam itu. Makanya ulama kita mengatakan, de nawedding lesa paringerrangnge lesse, narekko okki takbiratul ihram. Makanya bukan takbiratul ula, maka de takbiratul ihram. Harangi ngerra sewa-sewae selainna Puang Allah Ta'ala. Okki ripasisumpu paringerrangnge nappa ibuakka tabbere. Makkeda, kegi yaseng maringerrang? Yasengnge maringerrang, iyako dena to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Tapahani? Iyako engkai, de'i. Iyako de'i, engkai. Alena, iya mato. Iyako de'i, degagai. Iyako engkaki, de'i. Iyako de'i, engkaki. Tapahamo? De napahangi. Lau bahasa kasederhanai. Coba kere, makkedaka onna, yasengnge paringerrang, iyako dena to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iyako tingerrangi Puang Allah Ta'ala, dena mungkin engka sewa-sewa tingerrang. Tapi iyako tingerrangi sandala'ta, dena mungkin tingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de. Iyako engkai Puangnge, teddengngi leangnge. Iyako de'i Puangnge, engkai leangnge. Iyanatu makkeda engkai na de, de'i nengka. Ko bicara tareka ero, tapi mega tu pattareka biasa dena me jelaskan makkeda bammi, iyako depa mupahang yang kana dena aide. Itu jadi masalah. Sebab baca pawi tapi dena pahang. Kemudian, engka toko parellu pasengengi cedde tentang takbiratul ihram. Iyanatu ampai tau panritae, kita di Ahlus Sunnah kebanyakan memakai itu, tapi tidak masalah yang lain. Cuma saya kasih salah satu yang dipakai. Aga. Makkoe. Kakko yakka i limae. Kega wettu na to mappangolo? Iya. Kega wettu na to mappangolo kira-kira? Ko to memang sempajang kega wettu? Pa iyatu dega cau rejjing imangnge, apa alena sapiri. Iya. Makanja pitu danna lurengnge nappi palari otoe, aja nangka mau pattettong. Depa na nappai malaleng okko lorongnge palari ni buat tudang tu. Makanya timangnge mangolo monri, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah," sure parapa isapna. Sari sap yang kosong, makanja pi jijina tauwe, nappa mangolo yolo katabbere. Nasaba iyako depa na makanja tudanna lurengnge nalari otoe maggalere tu. Iyana rajinna jamanna imangnge. Kapo tu ima de najampangi, nasa iko matoa tu. Itu, jadi. Itu. Iya tona tu ampai imangnge, de nawedding sembarang laleng nola. Aja nakkeda lalenna makmung yola, masalah tu. Makanya tu panrita, maje nengka imang. Iya ko sapiri engka mato tu pintunna. Aja na pintunna panumpangnge mula, luppa ko tu la yolo, nappa mudapi kaderamu. Kamakiro. Jadi iya ko sapiri tu engka pintunna. Aja tolai pintunna makmungnge ko imakki. Ya, kata kalalu imang pintunna makkunrai no lettama. Awe, rocak paga. Magai, makkedai tau panrita, iya ko cia ko tagganggu, namo maga tanrena paringerranna makmungnge, namo maga tanrena kehusyuanna makmungnge, de naganggu ko. Nasaba lengngi salurammu iko. Kappa namati listrik e to. Iya ko iya mato kabal napake makmungnge, iya mato kabal ipake, iya namatanre kehusyuanna makmungnge, de nulle patterui bacana imang itu. Okkoni tu namegai kajeppu-jeppu, wa wajada, wa wajada, do, do. Lah, aga je wala. Iya, de nulle patterui nasaba magai, icaui. Makanya to panrita pappadai narekko pembatas listrik, MCB, yako 100-na MCB e, nasisebbu ballongnge, yani patuo ballongnge pasti seppa. Nasaba yase'i ballongnge naiya kekuatanna. Jadi yako yase'i kehusuanna makmungnge na imangnge, lesse'i cedde imangnge, tette de nulle pasang lanjutkangngi bacana. Nasaba icau'i. Iyanatu nakkeda itu imangnge lalo khusus ki. Makanya itu pintunna imangnge iyatu yolo sampinna pintu mihrab nola tama. Ya, de to ga imang okko di. Iya. Ko aja ta sembarang mancaji imang. Saya itu ndak berani jadi imam, Pak. Di pondok saja ndak berani. Memang itu imangnge, Pak, berat. Makkeda guru teppa muakkatenniko imakko. Nomoro siddi, lalemmu molana, ajana lalenna makmungnge. Yang kedua, aja muassempajang sunna ko masigi'e. Ko bola massempajang sunna. Kega bolana imangnge, tania iyaro bola nonroi matinro, tapi itu samping kiri atau samping kanan mihrabnya. Jaji ko gero massempajang sunna ilaleng, kamapi pabbangnge nappaki tama konrotta. Puraki berdoa bersama, kembali di situ sholat sunnah. Makkeda gurutta, "Yako mulle pannennungengngi, nak, namo 3 taummi, de mumate ko de musiruntu Nabitta." Itu barakka. Yang ketiga, idi imangnge aja tabbicara konrotta mancaji imang. Yako engka tau mewaki ada, salaiwi tu onrongnge nappa ko mabbicara. Nasaba itu yang mihrab, itu yang tembus. Sebab itu onronna imangnge de to makkeda masigi, makkedami mihrab. Iyanatu ampai mihrab e tempat komunikasi langsung. Iya dena sembarang. Mega apoi matu ma-HP okko onronna mancaji imang. Makanya masjid-masjid khusus itu de nengka niruntu imanna tu lalo pole monri. Di biasa tu ko imam-imam khusus itu, barakka metu itu, Pak. Itu ndak mudah. Berat. Tapi aja na bahas maneng iyaro, Pak, ya ku bahas matu na de kami mancaji imang. Iya. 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 Makanya itu makkeda ko pattareka itu 21, engka to makkeda 27 pakkutana lokko imangnge. Niga imanna imangnge, kenri marimang imangnge, niga napangolo ri tamappangolona. Itu makkeda dibahas. Niga imanna imangnge, kan Al-Qur'anu imami, Korangnge imanna. Kega iyaro Korangnge? Alif lam mim, tellu hurupu. Alif lam mim. Puang Allah Ta'ala, malaeka'na siba nabitta. Iyanatu makkeda iyako mupajjulekke aja taummu, bere sellengi nabitta. Mupajjulekke aja biomu, bere sellengi malaeka Jibril. Muattettuangi pakkitamu aja muakkai menre. Iyako de nabettu atimmu matanra matotu. Metto ko tu ilaleng, nappa mupammulai katabbere. Namo majjulekke ko ese'na sujjadangnge tu bere sellengi to. Nah, itu. Tapi iyako ibahasi matteru iyaro mega di mapeddi ulu. Lebih miko de nibahas. Atau iya, aja no bahas lah deh. Kemudian, iyaro idi ko to mabbua katabbere kan begitu. Takbirannya itu kan begitu. Jadi kadangkala makkoe, Allah, kai pake? Allah. Kega tapake idi? Kan engka makkai menre. Allahu Akbar. Engka to tu malampe, Allahu Akbar. Make tamalaleng. Kalau saya jangan. Apa iya ko to mabbicara syariatna, iya ko mappettu iya bahaya. Malliwengi bahaya to. Tapi iya ko meki magampang kan engka iya dua jari. Engka istilahna di Ogi e kan dua temmassarang, tellu tamallaisa to. Kega namassu iyaro? Indo limae, maccicingnge, anak limae, tellu temmassarang. Tellu tamallaisang. Pajjelloe siba datu limae dua temmassarang. Makanya, iyako majjello'i tauwe, indo limae na pajjelloe dua temmassarang. Iya telluewe tamallaisang. Makanya itu ko to katabbere, iya duae jari tapatadangi okkoe. Iya duae, tapallempu iya duaewe. Jadi aja takkatenniangngi makkoe, pallempu iye. Iya telluewe siruntu matui padanna, iya duaewe tapatadangi okkoe. Tapi silempu tu okkoe. Adda'ewe. Iyanaro narekko lai tenre iyatu, yillauni ko Puang Allah Ta'ala, kan okkiro monro atiro. Illauwi supaya de naleppe. Aja tasalaika Puang. Jadi, yattokangngi ati iyatu, nisingkerru okkoe. Iradda'i. Insya Allah de naleppe iyatu. Itu. Makanya kita pakai itu, Pak. Tatessi gare ko mani. Cuma dua tu versi, kega meta pake. Iya ga mangoloe atau iya itae. Kan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Sompai Puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, iya ko de mullei. Pekoni ko de nrulle, makkedai, "Fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka. Jadi iyako to massempajang, iyako de tulle menre'e, iyaki banni makkeda naitaka, pada ko engka CCTV. Makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju, naitaka tudang, itu yang paling gampang. Apa iyako meki menre de, makkareso tongengngi. Pak nappai malaleng, Allah. Tega, iyana marukka nana liwa caina. Seppa ganggu-ganggu de nrulle makanja husu, padahal namo de namarukka tadi tu na husu. Begitu. Masa massempajang ko nana mengerang. Jadi masalah to. Iya. Nappa nacairi te kedalena marukka. Iko masalah, Pak, mana kero mengerang. Jadi makkeda pekko pale, pake iyaro makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, "An ta'budallah ka'annaka tarahu," sompai Puammu kasiwiangi Puang pada ko muitai. Iyako de mulle iyaro, kan Nabitta mato makkeda, "Fa illam takun tarahu," iyako de mulle iyaro yakin makkeda sisumpu makkoro, "fa innahu yaraka," iyaki banno makkeda naitaka Puakku. Iyanatu nakkeda, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkai sibawai ko kenro-kenro ko monro, nappa makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puammu lebbi macawe inaiya ura allommu. Selesai. De nakkeda ura allongnge magi, iyako ura allongnge mabela mopa. Iyako Puangnge de, nasaba dia wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyaki banni makkeda naitaka roko berbisik-bisik, "Subhana rabbiyal azim." Nangkalingaka Puang Allah Ta'ala, Mas. Iyanaro tapake, maka nyameng. Dah, aja na naiyaro menre maka manappai malala lokko langit ketujuh. Allah. Oh, de gaga, mabbaca Fatihah ni tuli, tuli kau pisilaga. Allah. Dia namanya lettu. Ya kan begitu. Pakai yang paling mudah. Iya. Jadi saya ini, Pak, bahasakan paling mudah. Saya tidak pakai bahasa tarekat murni. Ya ko pattarekat murni itu sileangan. Makkeda pasipessai duae nappasa, musingkerru'i ri tellu akkatenniangeng, aja musilappessa ri laleng paringngerang, nasaba magai, lapalengnge matteppu, atie mappasisumpung, peneddingnge mappahadere. Marejjini ko melo ibasakang. Itu? Iya. Iya ko mubaca bismillahi aja na lapalengnge muingngerang. Apa ko lapala muingngerang, lapala musompa. Magai, ingngerangi niga mappunnaiwi bismillah. Iyanatu nakkeda angajiko ko meloko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Mangkalinga bicaranna Puang Allah Ta'ala. Assempajakko narekko meloko sisumpung langsung, tapakkoroko ko meloko mappahadere. Makanya sempajangnge tu tellu, naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba paringngerang, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Jadi baca, paringngerang, sibawa kedo, nappa yaseng sempajang. Iyako bacami bawang, maka de te sikkiri. Iyako paringngerang bawang, maka de te tapakkoro. Iyako suju roko bawang, maka de te gerak badang. Itu. Jaji aja takkeda iya sempajakku cicca cuku, cicca cega na selesai. Tania sempajangnge tu tapakkoromi. Tapakkoro. Tapi iyako mabbacami bawang de takedo, sikkiri asenna. Tapi iyako sujumi rokomi degai baca, tau olahraga mi iyatu. Iya makkiro. Iyana tellue aga-aga melo mane pasisumpung. Pekko carae mappasisumpung. Paringngerangnge pekkoi. Lapalengnge pekkoi. Garakangnge pekkoi. Wah, iyanatu nakkeda Imam Syafi'i, aja muroko ko deni parokoko, aja mutokko ko deni patokkoko, aja musuju ko deni pasujuko. Kenroko suju, aja moko lino. Suju ko riolona musujuki. Wah, itu yang berat. Kalau kita mau anukan. Tapi saya bahasakan sederhana saja begini. Iyaro sempajangnge kan lapaleng. Bahasanya begini. Kalau kita bahasa ilmiahkan ya, istilahnya saya bahasa ilmiahkan. Latu tette siaga maccarama ka? Wih, tette 10 ni. Mini sijange jolo-jolo. Iya. Makie. Iya ko biasaki lo luar negeri to. Okko na HP ta ko massimpan nomoroki. Iya tu Telkomsel, 081. Misalnya, pada HP ku misalnya 081354. Tapi iya ko tokko Malaysia atau ko ki Singapura tidak bisa dipakai 081. Harus plus 62. Ndak bisa pakai kosong. Artinya, ini frekuensi harus disamakan dulu, baru bisa connect. Ya ku Indonesia 081, sesama bisa sambung. Tapi ya ko ku luar negeri tidak bisa pakai, langsung harus plus 62. Itu merubah frekuensi. Makko matitu ko to memang sempajang. Ya ko meki siruntu, tarubai frekuensitta. Aja na Yusuf massempajang, niga pale? Ahmad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Kada kegana yaseng Ahmad? Alipu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Kan lapaleng iyaro. Makanya ko to tattobbu aja ni perangka ajewe. Nasaba iyatu alipu e mallempu. Iya ko massu aje lao saliweng, tania alipu iyatu. Nomoro aruami. Kan nomoro arua cukup aku to. Iye, jadi aja tapassula de ajeta. Makanya itu sebenarnya kaki selurus dengan bahu turun. Aja tosi taparapai. Iye, jadi iyatu alif, makanya itu huruf alif begini sedikit. Makanya itu ko to tettong ipancaji alipu iya lewe. Iya ko to roko ipancaji huruf hai. Iya ko to suju ipancaji huruf mim i. Iya ko to tudang ipancaji huruf dal i. Makanya aja takkai ulutta ko to mattahayya. Ko to duduk di antara dua sujud. Ipacondongi cedde ulue na bentuk huruf dal. Sujuki aja na tabbukka lima lo seng makkoi. Tania tu mim, rokoki makkotoro. Jadi alif, ha, mim, dal, makkedai Ahmad. Iya ko lapalanna watakkalena tu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Nasaba ulunna mim, arona hurupu ha, pinggulna huruf mim, ajena hurupu dal, makkedai tulisanna Muhammad. Iya ko pattareka makke nagerera pamanu. Iya. Misalkan ndak anu, Pak. Yang penting kita bisa makkeda, oh, oke arahna. Matu pi Pak Guru ki makkeda, ulama kita kan begitu. Selalu dia istilahnya membahasakan supaya magampang ipahang. Saya itu saya dapat mungkin pakai bahasa rendah ya, aja nu pakai bahasa pattareka makkeda, iya paniaseng. Makanya itu pattareka de nawedding yangkalinga bicarana dengan makna syariat, de na cocok. Apa hakikat na bicara? Ya ko makkeda iya paniaseng maringerra te ko dei, he, mana kayaseng? Enggak makkiro. Ah, itu karena begitu tadi. De na mungkin mingerra Puang Allah Ta'ala ko mingerrangi sewa-sewa, tapi ya ko mingerrangi Puang de na mungkin muba sewa-sewa. Tacoba ni gare tes ya. Ya ko engka tau makkeda namo wingerra motoro'ku, wingerra mato Puang, tau pusana iyatu. De nullei, nasaba iya paringerrangnge de nulle patettongi dua. De, iya tengngerangi Puang, tacoba ni gare ko to katabbere. Iya ko sitembussi Puang Allah Ta'ala paringerrangnge, maka to tu makkeda, "Piko icarani ngerrana de nengka nirita, na de je nisuro ko mitai." De je nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Itaka." Makkedami ingerrangnga, makkeda, "Piko carani ingerrang de nengka nirita." Iya ko biasai muita de muingerrangi, mannawa-nawa muasenna. Apa iya ko makkedaki, makko modele na malleppang ulunna magai, mannawa-nawa na iya tu. Iyo pui di, meki pabbentu'i. Makkeda magaro modele'na. Iyanatu ampai Nabi Musa de nulle siruntu'e Puang Allah Ta'ala. Nasaba melomi mitai. Degere. Nabittami siruntu langsung. Matu pe podangi, pekku carana Nabitta na bisa tembus itu. Itu karena semua kan dari nur. Iya. Makanya kalam ini kan nur. Iyanatu ampai magi niattiangngi mabbelle, Pak. Nasaba kita ini bicara karena nurnya Rasulullah. Iyaro ipake mabbicara Nur Muhammad. Kene tania nurna Nabitta, de na mungkin to mabbicara. Ipake mannyawa itu nurna Nabitta. Iya. Watakkale pake pole ku nurna Nabitta. Makanya likulli syai'in min nuri Muhammad. Makanya aja tabbelle. Masa tapake nurna Nabitta mabbelle? Tu ulama kita. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja lalo na de muajjenne mujokka, aja lalo de muajjenne engka gaga mumpiko. Magai nasaba iyatu jenne sitongenna nurna Nabitta itu. Itu kalau ulama itu, makanya ndak sembarang itu ngomong. Pake maggosip nurna Nabitta pake au. Tapi de to gaga, ko de gaga, to Soppengi makanja mana, insyaallah. Insyaallah de gaga, iya. Iya. Kemudian, okorona katabbere to, makanya engka tu tau katabbere ko pattareka. Napasideppe indo limanna sibawa pajjello'na. Na parapai cedde, ke idi mani bawang. Magi ni parapai cedde? Kan nalapalang iye. Alifu, lam, lam madu wa hurufu ha. Tulisanna Allahu. Kan begitu. Kan ini Allahu. Kemudian kaka garisina lima he. Nomor dua mangolo yawa tu. Cedde. 81. 1, 18. 81 tambah 18 siaga? 99. Itu asma Allah. Magi nengka lapalang Allahu itu cukup 100. Ya, kere. Iyanatu nakkeda engkamu itu asma'na okkoe. Iyanatu nakkeda pasiruntu maneng itu ko massempajangngi. Makana Nabitta, iya nengka tau massempajang pasti utanrai. Manessa memang, Pak. Naiya ibadae ulunna sempajang. Iya ko engka tau ko Samarinda mate, na indo kajena mirita, de nirisseng. Iya tannia ulunna taita, de tissengngi. Iya ko ajena mita kale niarega aje iya. To ko ita ulunna wola anu. Iyanatu nasaba as-shalatu mukhul ibadah. Iyatu sempajangnge ulunna meto pakasiwiangnge. Iyanatu nakkeda mita de utanraiko, na de mento agaga ulunna. Makanya sholat itu adalah kepala. Makanya tiap upau, Pak, de, namo maga bettata sempajangnge. Paboto, makkeda paboto ka, namo paboto ko. Na de to ka tau boto ko massempajangngi purapi. De gaga. Na iya nassempajang te, Pak, makanja maneng. Iya ko mappuasa belum tentu mo, engka pappuasa boto, engka pappuasa majjenrang, engka pappuasa mabballe, engka passempajang mabballe. De gaga. De gaga. Satu-satunya ibadah yang memang tidak bisa bercampur, Pak, sempajammi. Ndak bisa, makanya aja lalo na de tajamai. Iya ko iya tajamai. Makkeda de na makanja paringerrakku na makko maneng mo tauwe. De gaga tau na makkeda ustaz, namo ustaz. De nullei apa magai, iyatu sempajangnge tellu, eppa, as-sholati anil ghaflah, as-sholati ma'al hudur, as-sholati ma'al gaidah, as-sholati ma'al yaqdah. Itu ada empat. Iya ko makkedai ghaflah, iyanatu de sisaga paringerranna. Mappammulai katabbere de, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Magani ro motoro'ku engka mata goncing alomo, alhamdulillah. Pura mo garu tutu ona, wah, bako mano. Oh, kiro monro goncing oto na sinnangi, wah. Massempajang ro. Engka lalo atau suju, mattahayya, matinro. Engka magai. Iyaro sempajangnge detu nakkeda fi sholatihim khashi'un. Aga pe napau? An sholatihim. Sisala he. Iya ko makkedai fi sholatihim berarti mappammulai katabbere lettu mabbere selleng. Tapi iya ko makkedai an sholatihim mappammulai melo ianre sibawa pakeangnge, jenne'e, mallalengnge lao masigi, onrongnge tettong, itu berpengaruh. Nasaba makkedai an sholatihim. Iya kene makkedai fi sholatihim berarti ilalenna, berarti mappammulai katabbere lettu bere selleng. Tapi iya ko makkedai an sholatihim, namo bajujue melo ipake. Inatu nakkeda Nabitta, iya ko engka tau melli waju-waju 10 dirham nalliangngi, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda Nabitta de nessa, makkedami de nitarima. Makana ko engka waju cale. Sebenarnya begini, Pak Bu. Saya tidak anukan. Caleg itu kan tidak masalah. Iya. Massidekka memang harus. Bahkan Nabitta makkeda, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma itu mengalahkan 40 orang alim ketika berdoa. Itu. Saya tidak permasalahkan, harus bersedekah. Aja masekke ko caleg. Pak, ya ko te masekke, itu te ko mbassai, Pak, pasti yaseng tau kanja. Ya ko passempajang itu makkedami to mateppe. De nakkeda tau kanja. Engka ko passempajang yaseng tau kanja. Makkedami tu te, "Weh, kanja teppe na yanu passempajang ko si." Tapi iya ko engka tau mabessa, na de napassempajang, pasti makkeda te, "Kanja pa yanu." Gitu. Jadi, iya ko meki yaseng tau mateppe assempajangi, iya ko meki yaseng tau kanja abessaki. Iya ko passempajang na masekke, makkeda tu passempajang bawang. Gitu kere. Iya. Tisa muyasengngi bawang. Lasuna. Magi niaseng bawang, lasuna. Iya lasuna itu dega isa'na. Oli mammesseng. Ita kere lasuna callai, talalle ni gare tenna oli mi. Aga tengngana ampu. Iyanatu ko makkeda te bawang kosong. Itu, iya. Itu, iya ko, iya nangka bawanna tetap maja. Iya, nakkeda tau matoa bawang, oh, japa iya tu. Tapi dega cau jai ko makkeda ustaz bawang, ega, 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 iya. Itu. Jadi makanya sebenarnya di situ kaidahnya. Makanya ulama kita dari dulu itu kan, makanya ko ya apa, kuncinya satu saja. Makkeda assempajangi, iya ko tajamamui e. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, kan biasa ro ya kutana makkeda, "Puang, engka je ta tau makkeda, makkeda ro tumbella linromu dega mulolongeng ko de missengi sana sempajangi naseng piye." Jamamuina. Nappa makkeda, "Engkana tu ko engka bellang." Kere gurutta. Jaji makkeda, makkeda ro tumbella linromu dega mulolongeng, makkeda gurutta, "Tania gapi palolongeng ko engkana bellang, nangkana tu palolongeng muruntu." Iya tu. Salah tu inasa itu ko makkeda, makkeda ro tumbella linromu dega mulolongeng, nangkana tu palolongeng, bella siba kaddaro. Iya. Maga pa iko degaga? Nappa makkeda gurutta, "Ena, iya tu sempajangnge nakkalarapangeng tu tau panritae makkeda itimbang makapae, tenritimbang anu de." Itimbang makapae, tenritimbang anu de. Bettuangenna iya ko engka mujama, engka irekeng. Iya ko degaga, sapuri pala ko tu. Bettuangenna iya ko engka ape, engka naitimbang. Iya ko degaga mutaneng, dega mutajeng. Kan makkiro. Nappa makkeda gurutta, "Kan sempajangnge de meto nulle passukkuna." Pada ko engka tau yundang to, engka tau yundang, makkabela massala ko mero. Lo mitu kurti mappelo, mati lo. Dena beba deppe. Tapi hargai mato nasaba engkai. Iya. Iya. Makkoro jaji Puang Allah Ta'ala nahargai mato tana nabokko mi rusunna masigi e. Allah. Dega. Mangale-ngale ni. Sempajang ro. Iye, maka bela sunna kamatopi de naluppa tama. Purana mabbere selleng imangnge luppa na massu. Engka makotu, tapi dia sudah menghargai undangan Allah. Iya. Hargai. Jadi pada ko engka tau yunda makkeda, "Uku rusunna massala. Ko miro tuli mappelo." Tajemmi rewa na tena de to. Itu kan, iya, itu menghargai. Makanya gurutta itu Puang Allah Ta'ala nahargai maneng atanna. Iya. Jadi, syukuruki, ko massempajang, itu pesanna gurutta. Jadi, makkeda gurutta, "De, namo parema ko, namo maga ko, sempajang ko." Pak, iya ko engka mujama, engka itajeng. Iya ko de ka mujama, makkeda metto malaikat tau betta mi metto iya. Iya, pada ko kepala desa to, nangka mo laporanna. Engka paressa. Ina dega laporanna, langsung itikkeng. Kada macigau memang tokko, dega. Macepa memang ko. Kan makkiro. Jadi agama pun begitu. Jadi apa ya, ko ya, sesibuk apapun assempajang. Iya, sempajang. Ko de tulle tepat waktu, namo tengngana. Na essa sempajangnge, nangka metto wettu na sempajangnge, kega wettu. Iya loro iya nalliweng na matanna soe pole ko jujunna, assara'pi nappa cappu wettunna. Aja takkeda tette 2 na, ih, de na to jama, sangana ni 3. Salama de na battauwe, bahkan makkeda Nabitta, iyako massempajakko na pura mokko roko na battauwe, tetap dihukumi sholat pada waktunya. Mage nasaba ulunna ko mopi wettunna namo manikko, nako nicappa maliwenni. Ya kan begitu? Iye, nasaba masih kepalanya. Makanya ko engka tau makkeda, "Tajengnga to mabbere jama sibawa." Ko tite makkeda, pura napa memang. Misalna majjenneki siba beneta, loki majjenne, ka makkunrai maderri metta. Nappa napasa sali sapa namaga. Macipi wettue. Makkeda, "Iyako utajengngi beneku iye, utajengngi beneku, alabarengngi, laba duai." Makanya pada saat itu, taniakangngi mancaji imang, kemudian ataupun tidak, takabbereki, assempajangngi, maccopi matu beneta. Namo manittama mangaribie ko laba mokki idi, karena dia mengikuti imam yang masih mendapati waktu. Itu kaidah, tapi aja tosi tuli ta macapa, nasa macapa napi. Aja tosi. Aja takkeda tajang nasi pada-pada ni terlambat. Iya, biasa macapa. Aja, silakan layoloki tajamai. Makkeda iya ko purani roko iya tu, natakko engka beneta macco itu tidak dihukumi terlambat dia. Cuma dia dihukumi masbuk pada imam itu. Nasaba imam masih mendapati waktunya. Cuma makkedami Nabitta, "Awwalu waktiha," awal waktu itu adalah rahmat. Afdalus sholati awwalu, sikanja-kanjana sempajang pammula wettue. Iya ku yundangi te namaka ele engka, wai manyameng pappenedding kedoe nyameng paje yanu. Engka di? Yo, puku mepi madde te nangka collong. Itu. Iya. Jadi sebenarnya tidak ini, masing-masing dihargai oleh Allah. Iya. Jadi, cuma iya tu sempajangnge dua. Iya ko waji, usahake mabbere jama. Usahakan, ko to mabbicarane, usahakan mabbere jama. Nasaba iya waji e sipanrasa-rasai. Maga kada sipanrasa-rasa, iya ko masalah sale na to mabbere jama wedding mokki siaccio-cioreng. Itu? To makkalompo'mu, maga je ko makkeda rombonganna yanu, ai, alhamdulillah. Pada ko to mettama nakkeda nalaba bos e. Accioni di. Yo poko to berdikari de, lai paressa, paressa mosi. Purani aja ibali, ibali si. Iyana tu ampe ko to mabbere jama manyameng. Apalagi masuatu. Nasaba as-shalatul jama'atu afdalu min salatil fasi bi sab'i wa isyrina darajah, 27 derajat. Yase. Tapi aja tassempajang gara-gara derajat, isappa, Allahu Akbar, 27 derajat. Aja na iyaro, maka nariawa. Iya. Aja na iyaro, tapi aganna pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, makkeda magi nengka mega daripada sempajang ceddi, pada-pada mau sempajang. Ai, no banna taala takkale baraka, baterai sentere. Iya ko engka sentere 10 baterai na sibaci dikega masua. Nah, masua 10 e. Iya ko ciddi baterai na mate, de na tuo. Tapi iya ko 10 baterai nengka baterai mate, pon ri tengngai, tuo mopa itu. Pak sisambungi sibawa baterai tuwe. Makanya ko engka pabbere jama gimpi, accipira bawang di tangana. Maccio moa tu tuo. Ah, iyana tu ampe isuro rapatkangi sap e. Begitu sih teman-teman. Itu bahasa sederhananya begitu. Empe kada loki mabbere jama. Iya ko maccio moki okko tu. Cuma onrongi paling makanja itu ki monrinna imangnge. Pitu tau okko tu makanja ladde. Tapi aja tabarani okko ko bacata. Salakai imangnge tuli mangangam ya. Apalagi itu ko subuh Juma'i na tuli sujud tilawah tau, dega. Na lesse imangnge apa engkana saya dapat, okkoni monri na imangnge, iya, iyaro imangnge alena to bang, alena to kam, alena to imang. Lalupai kada subuh Juma'i, majui sisanna matta nappai mano kada wae subuh Juma'i. Wae nabaca de namellettu. Tuli makkalumi. Mapeddi uluni makmunna imonri. Tuli makkedani, "Subhanallah." De, ko, na de nasambungi. Pekko lo nasambung, ciddi de napalai. Imonrina de kan mapalai. Mabela miro tuli makkapalae, tuli madodo tomi saddanna imonri. Tuli makkedami okko imonrina, "Subhanallah." Mangingi makkeda, "Subhanallah," makkeda to di, "Cuno, cuno." nasenna de nisseng sambungi. Tu makkeda subhanallah bettuanna roko no. Demo pada me makkeda sisengi cuno, cuno. Jadi jangan berani-berani. Itu berat. Kemudian, ya ko to melo malallu pahala, yang di belakang imam itu, yang saf pertama itu sebelah kanan. Ashabul yamin namanya. Iya nillau dongengngi malaika. Itu sebelah kanan. Jadi usaha, tapi ko idi makkunrai ka paling monri. Makanya itu safna makkunrai massambung lao yoloi. Jadi safna rone massambung lao monri. Idi rone paling bagus itu ashabul yamin sebelah kanan. Tapi de to sina cocok iro ipake, Pak. Iya ko iro mi pake, imangi suro loko sunnah. Loko sunnah mulapu imang supaya kana maneng idi. Itu. Atau ilellungi saf pertama to bangun masigi, makkuana loanna. Tapi liwa lampena. Yalai 300 meter lao Benreng. Supaya saf pertama maneng. Kan ndak bisa. Makanya ulama mengatakan fadilah itu tidak boleh menghilangkan kaidah hukum. Fadilah tetap fadilah. Makanya kalau tapanrita makkeda tania aja yasengnge saf pertama ko barisi pammulangi tania. Yasengnge saf pertama tau masijae engka. Namui monri mi tatto ko masijae engka. Tette setengah mopi 12 nengka nokko masigi, tiasa saf pertama. Maka tu nyamekko kama pitena luppa tama mataru-taru la yolo tettong okoro tappa yama saf pertama. Nappa lena memang luppu nalolong eppo. Begitu. Sehingga ada ulama itu mengatakan tidak, yang dimaksud saf pertama adalah orang yang datang sebelum masuk waktu sholat. Iya, itu kan begitu. Ada yang pahami begitu toh. Termasuk Imam Malik itu cara memahaminya begitu. Itu ampai Imam Malik makkeda, iya ko engka tau berhubungan suami istri ko ramalangi esso, berhubungan di siang hari, atau manrei ko essoi, atau minungi ko essoi, dena berhubungan, manrei atau minung, tetap mengganti 60 hari. Itu Imam Malik. Iyo putu idi berhubungan pita, nappa isellenna pulona essona to. 2 bulan berturut-turut. Iyo poko minu, tapi iya isoro masselle tania tu makkunrai iya ronemi. Iya. Iya. Di hukum agama itu kan wanita tidak. De makkunrai itu, aroanewi mi tu isuro masselle duampulang. Makkunrai de. Biasa utanai gurutta, Pak Prof Quraisy Shihab itu ketika ada kuliah umum di Makassar. Makkeda, "Prof, magi nengka roanewe na pada-pada moro malanggar e? Makkunrai malanggar mato, manengka roane suro makkamaja." Makkunrai de, makkedai gurutta, de natama tu bangkung yoko wanuanna ko de nalempu matanna. Gitu. Jadi aja na wanuanna bangkungnge musalahkan, matanna bangkungnge. Itu bahasana gurutta itu sederhana sekali itu. Jadi de itu. Kada iko matanna bangkungnge salah-salah. Magi nengka mulo. Itu. Itu. Ya ko demo pada pahangi makkunru tongang. Iya. Kemudian, jadi saya lanjut, saya ambil yang simpelnya aja. Jadi sebenarnya makie. Makanya itu Nabitta dari Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit pertama, itu siruntuk Nabi Adam. Jadi iya tu isa na langi pammulangi Nabi Adam. Ko Nabi. Iya ko langit kedua tu Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya Nabi Adam magi na siruntuk Nabitta. Iya Nabi Adam matanre ladde onroanna nala ri lino. Pole suruga iya dempar lo ko lino. Makanya Nabi bersilaturahmi dengan orang yang pernah menghadapi masalah besar. Dijatuhkan sejatuh-jatuhnya. Makanya makkeda gurutta, iya ko engka tau pura makkatenni jabatan matanre natakko ipeca, bersilaturahmi ko untuk mengobati hatinya. Iya. Iya ko camat inancaji bupati aja mu manu ladde, Pak, menre mi tu. Iya, tapi iya ko kepala dinas inancaji guru sikola, gaga. Atau gubernur itappa mancaji rakyat biasa, oh, liwa sessana itu. Karena dia turun. Pada ko to menre okko bulu e, tasakkamai makkeda, butuki tanaga ko to menre, pada ko nak ko to tuka, tasakkamai makkeda, butuki tanaga ko to tuka, maladdepi matu ko soloki. Itu. Maladdepi ko soloke, Pak, metoni yewai uttu e, metoni yewai alewe. Iya ko to tuka mattulekkeng moi. Makko matitu dalam kehidupan. Iya ko menreki tu tasengi marejjing menre e, marejjing pitu ko buangi tauwe. Iya. Makanya ketika ada orang jatuh, bersilaturahmilah dengan dia. Obati. Iya. Apa mega tu idi makkoro, ya wettunna mancaji punggawa, tollo, marepaki lo, sisenna jatuh de gaga. Atau sogi i tauwe natuli tollo, sisenna paja sogi de jampangi. Itu betul-betul terpukul. Maka Nabi bertanya kepada Nabi Adam bagaimana menghadapi situasi paling susah. Yang kedua, langit kedua, Nabi Isa, Nabi Yahya. Dua tau makalelleappa. Magi Nabi Isa jaji de kambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mimmana. Matampu. Coba kere. Wanita menopause melahirkan. Niga indo'na Nabi Yahya. Benena Nabi Zakaria. Tau makalelea manengngi. Apa magi nengka tau je melo mani 70 taung umuru'na nappa matampu. Iya ko engka tau Samarinda, Pak, 70 taung umuru'na matampu, tania alena masela, dottoro'e maseleng. Itu. Karena pekko ni acarana, mimmana mati tauwe. Makanya istrinya Nabi Zakaria itu kan dena macarepa. Tapi karena okki lalenna mihrab e massempajang millau doang, la iyaleng ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau panrita, magi na duae nappita Puang Allah Ta'ala siduppa nabitta. Makkedai tau panrita pahakikie. Namo mustahil menurut tau lino. Iya ko mustahil i menurut tau lino, dena mustahil ki olona Puang Allah Ta'ala. Sempajang mupake ko moloi ko aga-aga de na angka tangan ni tau ko sempajangi millau. Makanya Nabi disuruh ke situ. Kemudian makkutana toi Nabitta masalah tanaman, tumbuhan. Bagaimana mengelola alam. Nabi Adam ahlina. Menre ekko Nabi Isa siruntu ahlina dottoro'e. Sebab itu Nabi Isa napatuo tau matewe. Yopi di dottoro'ta napamate tau tuwe. Iya. Nabi Yahya aga tosi kelebihanna. Nabi Yahya itu menghadapi dengan dakwah. Kemudian menre'i, siruntu Nabi Harun, Nabi Idris, Nabi Yusuf, siruntu ti Nabi Musa, kita percepat saja. Nappa siruntu Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim paling matanre itu, yawana Nabi Musa. Okkui langit ketujuh, yantara Nabitta ko malaika'e. Malaikat Jibril, nadapi langit ketujuh, makkeda malaika'e, "Gangka mayyai. Dena wenre Muhammad." Makkeda Nabitta, "De, mudampingika mappammulai pole Makkah, lettu okko aja lalo musalaika. Palettuka sibawai menre, siruntu Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaikat Jibril, "De ullei Muhammad." Makkeda Nabitta, "He Jibril, kekuatanmu sepenuhnya kau pakai." Iyatu malaikat Jibril 360 pannina. Nasiddimi pannina malaikat Jibril nappapireng, akkapitu naccenneri lino. Na 360 pannina. Na napassiddi ero 360 pannina, makko mani batena melo menre de nullei. Ndak bisa melewati langit ketujuh. Makkedai Muhammad, "Hancuruka ko menreka." Atterruno Muhammad. Dena udampingiko. Makanya Nabi itu naik tanpa didampingi. Iyanatu nakkeda Imam Ja'far Al-Barsanji, "Anta nurun fauqa nurin." Jadi iko Muhammad cahaya, munriaseki cahayana Jibril. Pak Nurun Muhammad cahaya, Jibril cahaya, tapi anta nurun, engkau cahayamu, fauqa nurin, yase inaiya nurna Jibril. Menre Nabitta, kenri menre, okkui Sidratil Muntaha. Eronna ayat e nabaca alena pengajitta. Dari situ dia melihat. Makkeda okkogi Sidratil Muntaha, monro Puang Allah Ta'ala? Tidak. Tapi makkeda wasa okkiro naita Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkedaka, poleka okko riawa, menreka lokko bulue, nappa menre ko coppo'na pangatae, okko ka coppo'na pangatae, nappa wita ulengnge. Okkogi ulengnge, okkogi pangatae monro ulengnge. De, tapi dia masih jauh. Makanya Allah tidak di Sidratil Muntaha. Cuma okkomiro Nabitta nappa wedding siruntu Puang Allah Ta'ala. Jaji de nokkoro Puang Allah Ta'ala monro. Jaji aja takkada, "Okkiro Sidratul Muntaha tudang Puang Allah Ta'ala nasiruntu." De, pada ko makkada, "Menreka ko coppo'na pangatae, okko mani pangatae nappa wita ulengnge." Aja takkada berarti okkiro pangatae monro ulengnge, de. Makanya Allah itu tidak bertempat. Deni pakkionrong. Pak, iya ko engka onronna berarti terbatas. Aga nasa Nabitta? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere salanna Nabitta ro. Nanigi-nigi baca iye, itu appalanna pada ko malaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Kemudian, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppangi. Nasaba at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, itu bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Mappebali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu tidak ada jarak. Jadi makkedai to panrita, nigi-nigi baca, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," padai appalanna ko situdangeng ko sibawa Nabitta. Iyanatu nakkeda pahadere inappa mubere selleng. Assalamu alaina. Jolo rewa ka cedde. Assalamu alaika. Pada ko makkedaki iya ka. Makanya engka pise cedde tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Karena mappallisa ukur. Iya hanya kepadamu. Niga iyaro mu? Pahadere inappa muteppu. Yopo idi mappasiterrumi kapang. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujiang kamanengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Arrahmanirrahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokengnga Puang laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna to mualengnge pappedalle, gairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna to mabacce. Amin, e Puang tatarimai pangillauakku. Itu dialog. Makanya, iya ko engka sussa toloi, kenri illau. Itu sitongenna Fatihah, cek kosong. Cek kosong, ha? Jadi, Ar-Rahmanir Rahim. Okkoki ro mangillau, narekko masussa-sussai pappeneddingnge. Maliki yaumiddin, yako mega dosata. Biasaki melakukan pelanggaran besar, okki maliki yaumiddin, idi Puang mappunnangngi esso kiama, nasaba mitauki icallo ko suri monri. Illauni okkoro. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang usompa, idi tomi wonroi millau tulung. Iyako masalah lino, okki tu tillau. Iyako ihdinas siratal mustaqim, ko engka gaga turusu na cia makketta, okki cappa'na ero tonroi mangillau. Iyanatu nakkeda tau panritae, pada lea sussamu, pada lea monroi mangillau. Ajani pasiterru-terru, leppangngi nasaba mangami malaeka'e tu. Tonroi koro atto ati tapake aja tapalla-paleng. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi Puang musompa, idi tompo onroi millau tulung. Engka masa, illauni laleng ati atto ati. Engka lalo mulangi itu. Yo, ka makkeda je Puang Allah Ta'ala, "We atakku." Ite, "Alhamdulillah, we napujika atakku, Ar-Rahman Rahim, nangakuika atak, Maliki yaumiddin," najeppuina. Makkeda ja mappunna esso kiama, "Iyyaka na'budu," idi Puang usompa, "iyyaka nasta'in," idi tompo onroi millau tulung. We nessangi atakku, mangillau atakku, illauno aga millau. Makkedami di, "Ihdinas siratal mustaqim," awe matterui. Pada ko siolongi Pak Bupati, purani puji, anu Pak Bupati, we idi menjadi tu mappunna, anu Pak Wali Kota, anu ini kece. Weddinni millau matterumi. Makanya singgah di situ memohon kepada Allah. Iyanatu makkeda sempajangnge dong, aja na purapi mabbere selleng nappa mangillau, terlambaki bos. Makkeda malaeka'e, "Puah, purano sipabbicara na Puang Allah Ta'ala de millau, magi ase nappa siko mangillau? Ucata'mi tu, kami sipi ulaporoi, sabbara'no. Apa purano na siruntu, magi de millau memang." Ah, makanya semua itu ada salatnya. Ya ko engka sussa yoloi, bingungi, makkeda sempajang sunna istikharah. Iya ko engka aga-aga iya cinnai, makkedaki sempajang sunna hajja. Ada semua itu. Meki jokka, makkeda sempajang sunna musafir. Engka dosata, sempajang sunna toba. Degere. Madodongi teppe'e, sholat sunna mutlak. Jadi engka maneng jiji tu sempajangnge dong, aja lalo tajama bawangngi. Oh, iya ko makkeda, de ullewi, de wisseng millau ko Fatihae, okko na suju paccappurengnge. Suju paccappurengnge natonroi mangillau. Iya ko sujuki okkoro PTT-nya tu paccappurengnge, aja taleppakangngi lillah, atau ati natapake. Tapangoloi, iya ko sujuki, kenroi suju. Sujuki, natedde napakkira-kira tolinoe, to mangoloki yolona Puang Allah Ta'ala. Pada ko to ko yolona Puang Allah Ta'ala suju, angillauni, sibettu iya tu. Tapi walengngi hakikatna sempajangnge. Iya ko sempajang subuh, iya ko engka masalata de tulle selesaikangngi, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Iya ko linota de namelo sidapi, engka anak-anak massikola, engka to tau matoa mi ongkosoki make kena de nameganna pa anue, okkoi suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau. Itu sempajanna Nabi Ibrahim. Iya ko sempajang subuh, sempajanna Nabi Adam. Iya ko sempajang assarae, sempajanna Nabi Nuh, Nabi Yunus. Suju paccappurenna tonroi mangillau, narekko engka tau engka inrenna de nulle selesaikangngi masessa, okko suju paccappurenna sempajang assarae tonroi mangillau. Napasirapirengngi Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang mangaribi ko engka tau peddirengngi ati, de nami mattenna pappeneddina toli sicai-caina. Suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Iya ko napusaiki jama-jamang, iya sipammula, iya sisala, iya sijama, iya sisala, okkoki suju paccappurenna sempajang issae mangillau. Itu ketika Nabi Musa kesasar di negeri Madian. Tinggal ramanamu ya lima. Allupai ini. Iya. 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 Weh, sijanni sitengnga. Kemudian yang terakhir, saya ingin begini, Pak. Supaya magampang itu, de namarejjing. Usahakangngi engka nengka wettu to massempajang, aja na to natoroki. Pessangngi sempajangnge matoroki. Bettuangenna iyaro ko to roko, ipeneddi-neddingi rokoe. Ipalolo-lolo iya lewe roko, ite roko ri olona Puang Allah Ta'ala. Sibettupi atie nappa ibaca, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Weddingngi baca kepitu, weddingngi baca kesera. Napatokkopi Puang Allah Ta'ala, nappaki tokkong. Irasakang iyatu pada ko makkeda tokkonno. Tokkongngi. Iya ko to suju pelan-pelan. Ipasuju iya lewe, makanja'pi sibettunna paringerrangnge nappa ibaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Marejjimmi ipake tu ko to mancaji makmum, apa nappai melo ipeneddingi tokkoni mange. Ah, makanya engka sempajang sunna idi jamai de natoroki tauwe. Iyanatu namega tau bakitang ana sae, bakitang kaya lokor massempajang bermai. Ah, gaji imangi liba lessin makkadami Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Di sana. Mabbaca de nengka sisambu-sambu bawang. Engka to ima de natarido iftitah, pasti langsung-langsung bammi. Nah, ini yang agak berat. Makanya ada ulama kita itu makkeda, "Tennakko," tapi de tosi nacocok ipake, natu nakkeda Nabitta, "Iya ko mancaji makku paponco-poncoki bacamu." Sebab mega to tau munikmati kammai na mapeddi uttu na te monri. Iya, iyanatu ampai makkeda, iya tu tau madecengnge, cidi ba sipa'na Nabitta, muala ama kampongnge aga, aja musussai padammu rupa tau, iya tu bawang. Imang aja musussai makmummu, malampe bacana, engkani te more-more, aham, aham, de mopa namerroko. Iya, iya, engka metto ti mau, wah. Iya. Makanya itu jangan sembarang menggantikan imam. Namo imang yokko kampong ta aja ta langsung mancaji imang koro, pesangi. Mage nasaba jamaah sudah tahu makkeda iya ko imatta makko lampena bacana, naroko e. Iya ko tamaki berubah si. Ah, itu utamanya. Tapi ukurannya itu maponco nasa Nabitta 30 ayat. Topi diaseng maponco ina atena. Iya, iya. Kemudian tapake gare iyaro, tacoba gare, tagangkuleangeng ya. Iya ko to majjenne pallise ipaddoangeng. Di sini yang pokok. To mabbismillah supaya naganggu ki jing, supaya sukku ipakasiwiangnge. Iya ko to mabbissa lima, okkoro yattokeng ati. Tapaccingengnga Puang sininna dosaku. Tapallisai cahaya barakka ri limakku. No? Kemudian makkalimomoki, Puang tapaccingiwi dosae pole ri timukku. Tapancajiwi timukkue yang mengucapkan kalimat-kalimat yang Engkau ridhoi. Ento, iyanaro yaseng jenne telluka. Apa paddoangenna de naleppe, namo rusak jenne tette tu tuli mallise. Aja na manenna, engka tu sessa de pada puri-puri ngene, majjenne na makanan anu ni demi. Kalalo to majjenne pura bisa lima na HP na, halo, oh, weh, majjenne na telepon. Iya, aja, karena itu wudu ibadah. Majjulu mataki tillaui supaya paccingi dosae. Nappa to millau supaya diberikan cahaya oleh Allah. Nappa to millau supaya naliseri barakka Puang Allah Ta'ala. Iyami upake mangolo Puang rupakku e. Iyami upake limakku mangolo. Pancajiwi limakku, iya lima tarimai kitta catatan amalku ko suri monri. Iya ko lima abio, aja lalo pona iya kasi tarimai kitta catatan amalku. Tajagaianga limakku aja namakkibua dosa. Taliseri po barakka limakku na iya wedding upake makasiwa lokko ridi. Iya ko taliseri iyaro, malomo iya tu, Pak. Okkoni tu namanya. Oh, poko majjenne mabbala-bala na. Awwe, mana kaje tau majjenne. Mo jenne na sala-sala tu. Iye. Sitongenna iya uluewe de nakkatellu, cicemmi. Cicemmi ulue isappurui palai doccilie. Engka to ulue nappa doccilinna, tapi ciceng maneng mi de nakkatellu. Cicemmi, nappani tu deni bissai, laisapumi. Makanya makkeda, "Wamsahu biru'usikum," sapui ulummu. De nakkeda paga silu. Jaji de nato mala wae nappai boloreng. De, irica'mi limae nappa yassapuang. Makanya makkeda, "Wamsahu." Masaha. Yako igasilu, bissaiwi. Sisala. Ya. Nah, Pak, iya pangewangi, iya doccilie, na pangewangi to panrita. Pak, engka makkeda iya doccilie ulu ga atau rupa? Engka makkeda rupai, apa yasengnge wajahon, naitae mata ko pole yoloi, na iya doccilie napita. Berarti rupai, makanya engka tau majjulu mata, napalai doccilinna makkoe. Pak, nasengngi iya doccilie rupa. Engka to makkeda de ului ha, pa engka na ulu yolona. Tamokku ulue. Makanya ko nasapui ulunna, rewe male doccilinna, Pak, nappa tamokkui ulunna. Makkeda manta sapi tania ulu, tania to rupa, docciliwi ha. Nah, iyana tu nangka naleng ulunna, nappa naleng to doccilinna. Ya aja na tappangewangi. Idi mani ko engka tau sapui ulunna nale doccilinna, makkeda, "Oh, iya cocok ni." Engka to makkeda majjulu mate nappa siale doccilinna, de na salah. Engka pale nanu ulunna jolo nappa nanu doccilinna, cocok matoi. Aja na tappangewang. Iyami de na jenne sala-salang. Aja na tamelo mappangewang. Makkiro. Cocok mana aja tapermasalahkan. Engkami makkeda ulu, yang penting ko tellu lampa marica selesai. Namo de na yolo namokko mi. Imam Syafi'i itu yang penting marica tellu lampa selesai. Engka to makkeda hade, iya sengnge ulu, iya mana de aga tau tuo ko sipue mi ulunna, iya mana lettu i monri, sinenna tu ulu, ulu maneng, iya sappuru maneng. Makkeda aga bedana, pade ko makkedaka, poleka Samarinda. Iyaro Samarinda malo. Kenro ka monro, kada ko mi bolana Pak Ajianto urewa, de mu pole Samarinda, pole bolana Pak Ajianto, tapi macocokni makakko ko mati Samarinda. Ya makkiro. Jadi ko engka tau makkeda ulu, yang penting namo ko mi sampi-sampi na makko he. Tamatoni ulu. Engka makkeda de, yasengnge ulu muaccanneri pa. Padahal makkeda pole ka pasae, Allah, okko mi babanna narewa, tapi ka pole memang i pasae to. Walaupun okko mi babanna, engka to tau naccanneri pa pasae, nappa yaseng pole pasae. Begitu. Makanya ada mengatakan kepala itu semua, engka to makkeda de, yang penting tama ulue. Berarti kecedde. Nah, pada mi ko bisa, bisa lima gangka sikku makkeda. Iyala to ka sikku, engka makkeda mo de natama, gangka mi ero, Pak, gangka mi. Pada ko makkeda ka, manre ka bale, mappamula ko na gangka ulunna. Manre to ga ulunna. Engka makkeda, ko mappamulai ko na gangka ulunna, nanre maneng lolong ulunna, makkeda de na sesa ulunna. Eto, naro na sikku e tassesa. Iya, maduru pattu. Jadi, tapi engka tau majjenne de na marica kaci-kacina, makkeda Nabi tau de, sure rewa memang. De ga sempajang nappunnai tau de na marica kaci-kacina, rewa memang majjenne. Jadi, ero hati-hati ka, pa engka to tu tau majjenne, napakko mi sikkuna. Mabbissa lima jolo napa. Awe, napa tarabami kerang. Salah satu jadi tapakanjaki jenne'ta. Nappa ko to mappake, pakanjaki ro pakeangnge. Iyattokang iya tiniakangngi untuk ipake makkasiwiang ri olona Puang Allah Ta'ala. Aja takkeda, "Oi, supaya makkeda te matu bajunna yanu kanja paga, salisepa'na yanu kanja paga." Aja. Mapparpungngi lagi na aja takkeda supaya makkeda tauwe, "Wangi pa yanu." Tidak. Pake itu karena Rasulullah. Upake iya nasaba Nabitta pake. Di ronewe. Mamagi-magi ne mancaji barakka e nangka wedding nillau doang malaeka. Inniakang pakanjaki maneng ina. Maka tu ega tau mappamulai mabbaju-baju masala memenni. Mappamulai mapparpu sala-sala toni, mabbadda i sala-sala memenni karena dia berhias bukan karena Allah, tapi dia berhias hanya karena manusia. Oh, dega mutalolongang. Mapparpungi lagi, na tu ampe makkeda de aja mupassai parpungnge narekko de umbere sellengi Nabitta. Nappa billau barakka'na makkeda parpungnge upake nasaba Nabitta pake. Untuk millaui barakka'na Nabitta pakeni. Aja makkeda, "Cik, cik, cik," supaya makkeda matu te toga tau keppanna bauna. Aja na tau lino. Aja, Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Itu pokok. Saya kira iyana pangolongangngi, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, sholat itu, Pak, Bu, mudahkan. Tajamai. Aja, ya ku ya, sesibuk apapun tetap kerjakan. Idi makkunrai terutama, Pak, nasaba engka lampu merana makkunrai itu. Ko lampu mere de nassempajang, lalo tamacapa. Pak, ko loroi tamacarepa, tadapi i loro na de tassempajang tappa macarepaki, mesti itu diganti. Ko pajaki macarepa. Kan biasa begitu. Tette 12 liwa, 15 menit natama loroe. Tette sitengana ni siddi, depa nassempajang, tappa macarepa. Ah, itu wajib mengqadha sholat duhurnya. Karena dia mendapati sholat, tapi dia terlambat melaksanakan. Tapahani, Bu, ah? Ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.